Цӕгат Ирыстоны афӕдзы райдианӕй майы онг цӕрӕнбынӕттӕ сарӕзтой 100 000 квадратон метры бӕрц. Республикӕйы хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз видеобастдзинады фӕрцы кусӕг фембӕлд сарӕзта Цӕгат Ирыстоны арӕзтад ӕмӕ архитектурӕйы министр Тотыккаты Артуримӕ. Фылдӕр ӕргом аздӕхтой республикӕйы национ ӕмӕ федералон паддзахадон программӕты фӕлгӕты цы социалон объекттӕ арӕзт цӕуы, уыдонмӕ. Тотыккаты Артуры ныхӕстӕм гӕсгӕ, коронавирусы инфекци кӕй апарахат, уымӕ гӕсгӕ арӕзтадон комплексмӕ бахастой ивддзинӕдтӕ. Арӕзтадон куыстытӕ ӕххӕст кӕнынц Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы амындмӕ гӕсгӕ. Пандемийы рӕстӕг регионы цӕрӕнуӕтты арӕзтад нӕ фӕкъаддӕр. Январӕй маймӕ сарӕзтой 100 000 квадратон метры. Эксплуатацийы радтой 99 258 квадратон метры цӕрӕнуӕттӕ. Уый фаронимӕ абаргӕйӕ 108% фылдӕр у. Фембӕлды рӕстӕг ма ӕрдзырдтой заводы поселоччы сывӕллӕттӕн цы рӕвдауӕндон аразынц, ууыл. Бынат дзы уыдзӕн 280 сабийӕн. Ацы ахуыргӕнӕндоны руаджы сывӕллӕтты рӕвдауӕндонмӕ рады лӕууын нал хъӕудзӕн. Тускъаты Таймураз куыд бафиппайдта, афтӕмӕй Уӕрӕсейы президент Владимир Путины амындмӕ гӕсгӕ цы национ ӕмӕ федералон проекттӕ ӕмӕ программӕтӕ скуыстой, уыдон хъуамӕ ӕххӕстгонд ӕрцӕуой. Уыимӕ ма социалон объекттӕ хъуамӕ дзуапп дӕттой ӕппӕт домӕнтӕн дӕр.